Ha'u-nia naran kompletu Hugo Maria Fernandes, ha'u moris iha Dili, iha 21 de dezembro 1971. Ha'u-nia estudu ikus liu, lisensiadu iha Floresta, husi Universidade Gadjah Mada, i mós iha diploma iha Jornalizmu Internasionál husi Cardiff University iha UK. Hanesan ohin ha'u dehan tanba problema Timor ne'e ne'e, ema komunidade Indonézia rasik ne'e ladún apár. Entaun knaar ami-nian, nu'udar estudante timoroan iha ne'ebá, tenke fahe mós informasaun ne'e ba estudante Indonézia sira, komunidade em geral Indonézia sira, grupu-grupu Indonézia sira ne'ebé mak iha tempu ne'ebá ita haree katak sira mós luta hela ba demokratizasaun. Luta hela ba demokratizasaun. Entaun ita fahe esperiénsia ne'e hanesan. Fahe esperiénsia ne'e hanesan katak, oke, ba ami Timor hakarak ukun rasik an, ba imi Indonézia hakarak demokratizasaun. Rejime ne'ebé maka ukun tinan naruk ona ne'e, ho militár halo violasaun iha fatin barbarak, ida-ne'e imi-nia, ita-nia luta hamutuk hatún nia. Entaun ida-ne'e maka halo ami-nia partisipasaun ne'e. Agora, nu'udar jornalista, ativista ida mós. Maibé, wainhira hahú ona hetan fiar husi BBC, husi Reuters, ne'e ita halo mós servisu ne'ebé maka tuir duni kódigu étiku jornalizmu nian duni. Ita la halo relatóriu ne'ebé maka la hanesan, la tuir faktus. Entaun ida-ne'e, ne'e hanesan buat ida aprende la'o ho, to'o hetan konfiansa ikus liu. Hanesan ohin ha'u dehan ha'u-nia bolsu estudu ba Eskola Jornalizmu Internasionál ne'e husi Reuters ho Thomson Foundation. Ne'e tanba durante tinan barak halo kobertura balun ba sira, apoiu sira-nia entrevista balun iha Indonézia, ida-ne'e maka, i depois, iha, depois de ita ukun an, hetan oportunidade husi Reuters Foundation ho Thomson Foundation ba foti diploma jornalizmu internasionál. Ha'u partikularmente ne'e envolve média klandestina RENETIL nian, ne'e. Hahú husi iha Jogja ne'e, ami hahú uluk ho média ida naran Forum Impetu, ne'e estudante timoroan sira ne'ebá mak hakerek tan Impetu ne'e kan organizasaun ne'ebé maka Indonézia nia governu mak harii atu halibur estudante timoroan sira iha kada provínsia sira. Entaun ita uza ida-ne'e, buat ofisiál ida Indonézia harii, maibé ita uza ida-ne'e para depois fahe mós informasaun, ne'e. I depois iha Jogja ita muda ida tan maka ita bolu Kairala Lian. Ne'e Kairala Lian, ne'e média klandestina ida tan. I ikus liu maka iha públika ona, kuandu saudozu Lasama hetan prémiu Reebok, Direitus Umanus nian, nia iha kadeia, nia sai, nia dehan lae, ita presiza iha média ida boot liu. Iha média provínsia, provínsia sira-ne'e iha, RENETIL nian iha fatin-fatin ne'e, maibé presiza iha jornál ida nakloke, la'ós klandestina ona, i tenke fa'an, tenke publika publikamente. Entaun, ida-ne'e maka halibur fali kolega sira husi Bali, husi Java, provínsia sira-ne'e, halo formasaun ida iha Ciloto, iha kolega sira ne'ebé mak fó ne'e, jornalista, kolega sira jornalista senior Indonézia nian sira, Stanley Adi Prasetyo, ida ne'ebé mak ikus liu sai Ketua Dewan Pers Indonézia, barak loos, Ibu Mana TI sira agora ne'e sira hotu fó, i iha ne'ebá mak deside atu halo Talitakum. Talitakum ne'e ne'e la'ós ona revista klandestina. Tanba ita publika abertamente. Entaun husi tempu ne'ebé mak iha, iha 97, ita brani ona, tanba presaun ba Indonézia, Grupu Solidariedade ba hamonu rejime ne'e mós komesa maka'as, entaun ho prémiu maun Nandu Lasama nian ne'e, timoroan sira ne'ebé mak halibur malu iha RENETIL ne'e, iha média klandestina ida-idak ne'e, deside katak ita tenke halo média boot ida, publika iha Indonézia, maibé abertamente, la'ós ona média klandestina. La presiza husu lisensa, karik konsekuénsia sá de'it atu taka, taka, atu kaer ba kadeia, kaer, maibé ita tenke halo publikasaun ida abertamente. Entaun husi ne'ebá maka hanesan bele hatete katak dehan servisu jornalista profisionál ne'e husi ne'ebá. Tanba publika abertamente, hakerek notísia ho didi'ak, ho kualidade di'ak, ho buat ne'e, ne'e hahú husi Talitakum. Talitakum iha Jogja, ita publika abertamente, hakerek ho lian Indonézia, Maibé nia objetivu ne'e hanesan counter notísia ne'ebé mak Indonézia nia média ofisiál sira fó sai, kontinua sensibiliza problema Timor nian iha Indonézia ne'ebá. I husi ne'ebá mak depois komesa hanesan ohin ha'u dehan hetan konfiansa husi Reuters, husi BBC, dala ruma sai sira-nia korrespondente, dala ruma prepara informasaun. I obra ida ne'ebé mak ha'u hanoin ha'u halo nu'udar jornalista stringer ba Reuters ne'e primeira vez entrevista Maun Boot Xanana iha Cipinang laran. Konsege hatama kámera ba Cipinang laran, i kolega sira iha ne'ebá hotu halo entrevista para depois bele fó sai notísia ne'e iha Reuters i tanba nia ajénsia notisioza, entaun notísia ne'e ema barak, ajénsia barak mak kópia ne'e. Servisu balun mak halo durante nu'udar stringer, korrespondente ba órgaun komunikasaun sosiál mundiál sira-ne'e. Maibé depois de ukun rasik an, koko atu kontinua ho Talitakum, iha ne'e Talitakum konsege moris fila fali husi anu 2000 to'o iha anu 2006, 7, i depois para. Hanoin buat ne'ebé mak halo ema barak triste agora, to'o agora, tanba sira dehan lakon tiha revista ida ho reportajen di'ak. Talitakum ho nia istória rasik, harii iha tempu Indonézia nia ukun. Maibé abertamente informa públiku kona-ba Timor nia luta. La hanesan ho jornál sira seluk iha tempu Indonézia nian, ne'ebé maka hakerek subar-subar. Iha tempu Indonézia ne'e, ami koñese istilah ida read between the line. Jadi, jornalista sira koko subar faktu loloos ne'e iha notísia nia klaran. La'ós hakerek iha headline. Headline ne'e sira dehan militár dehan la iha ema mate. Maibé ita tenke lee tuir to'o klaran, ita foin hatene, oh, afinál iha ema mate. Maibé Talitakum sai hakerek la militár oho ema. Abertamente frontál. I ida-ne'e mak koko lori to'o iha Timor ukun rasik an, ho kobertura sira ne'ebé mak halo ona ba oinsá dezenvolvimentu ba. Infelizmente, iha nesesidades ida-idak nian, kolega sira komesa buka servisu ketak-ketak. Entaun, to'o anu em 2000, ha'u sai xefe redasaun to'o 2003 e 4, e depois 2004 ba matebian Guilherme, e depois 2006 ka 7, e depois, pá. Entaun, i tinan hira ne'e ne'e koko atu halo moris fila fali. Koko atu halo moris fila fali, ho kolega sira halibur, kria tiha grupu, halo de'it fali online, maibé to'o agora seidauk, ne'e. Istória triste ida, katak, tanba tuir loloos agora ne'e maka importante tebes. Importante, iha ne'ebá, iha períodu ida ketak, períodu ida ba luta ba ukun rasik an nian, maibé agora ne'e maka loloos jornál ida hanesan Talitakum ho ami sira uluk ne'e ne'e, tenke kontinua kontribui. Tanba agora ne'e, luta ida atu hasai ema husi kiak, husi saúde la di'ak, edukasaun la di'ak, ida-ne'e mak luta ida loloos. I ita enfrenta ita-nia ema rasik. Entaun, ida-ne'e maka istória ida triste ba ha'u pesoalmente, ha'u hakarak boot loos atu hamoris fali jornál ida, kontinua halo knaar nu'udar jornalista ida, maibé ne'e seidauk realiza fali. Ha'u hanoin liberdade atu hetan informasaun ne'e, ne'e liberdade, ne'e direitu umanu, ne'e. Komunidade jornalista, jornalizmu iha Timor-Leste ne'e, tenke tau iha sira-nia konsiénsia katak obra tomak jornalizmu nian, obra jornalístika ne'e ne'e, atu halo nakonu ema nia direitu umanu, direitu ba informasaun. Asuntu hotu-hotu ne'ebé mak ita publika nu'udar obra jornalístiku ne'e ne'e, ne'e ne'e obra direitu umanu ida. Asesu ba saúde di'ak, asesu ba edukasaun di'ak, asesu ba hahán di'ak, asesu ba buat hotu-hotu di'ak ne'e, ne'e obrigasaun ita-nian atu halo nakonu sira-nia direitu ne'e. Nu'udar liman ulun ba sosiedade ne'e atu kontinua husu ba Estadu katak ne'e direitus umanus. I ita reprezenta ema sira-nia lian. So, labele hanoin ita halo notísia ida para atu kompleta de'it pájina jornál nian. Atu kompleta de'it oras iha rádiu ho televizaun. Maibé, produtu jornalístiku ne'e hanesan ita-nia responsabilidade ida atu halo nakonu ema nia direitus umanus. Ya. Kuandu ita to'o ba iha ne'ebá, ita fiar katak ita-nia obra, ita-nia karreira ba oin ne'e, iha valór. Ya. Entaun, ba kolega jornalista sira, ida-ne'e katak haree imi-nia obra ne'e, nu'udar obra ida atu halo nakonu ema nia direitu. Direitu ba informasaun ne'e direitu báziku ema nian, direitu báziku, direitus umanus. Maibé husi ida-ne'e maka imi hato'o aspirasaun, ya, ba direitu sira-ne'e. Entaun, ida-ne'e mak tenke haree. La'ós, labele haree produtu jornalístiku nu'udar buat hakerek baibain ida. Maibé ne'e, nia valór.